APHLC atum India Alliance along ba dak Assam Opposition Party Alliance along nangkejoin dun pu alam abang abangke formalities abang abangke observe chepinlang. Athema alanglitum manut kaprek hoi pensi proposal pichot anchot. A proposal pichot accept si kekroi, kechekroi, kechekroi pu alam abang abangke final kalilang. Bonta alanglitum la nangkejoin dun pen alanglitum si ticket longpo. Congress atum ke ticket longlelo pu alam abang abangke athak athak si kechok. Anut kaprek dak punarota alliance a party, opposition party, political party kechelang atum ta, inut bak atum ta, isi bak a party aphan ta chakchelang ke itum ticket longvekpo. Ticket alam ke chingvai masi chingvaivelang. Lasi alanglitum labangso alam kepachethang abang abangke isi apor angthun nangpepinlo, le pudam data henonelo. Athema chechak chepinlang, phan tepinlang, chingki longlepinlang, chetong longlepinlang, pen le kosonsi ticket aphrang pen hodai et kiba abang ke ingnek meme alam. Chingki chethan ajat et lo pulotangte abangke kaprek alam. Abangke chingki chethan ta avelang, ta avelang. Formally ta join chepinlang. Chuktan along puri dun tepinlang. La punarota terota aphrang ke terota pulo aphi do ang duta. Abangke just proposal abang si accept lang ta joining pu abangke final kuri repinlang pen le. Alanglitum ticket longlo, itum aphansi nangpathur toilo. Itum aphansi le. Itum si second position ke. Lason alam ta. Lasi second position pu MAC ya husi alanglitum ma chisuli che pujo. MP election ahut abang abangke alanglitum lakh isi si Congress pen dap ke common kelong to. MLA election ahut ta la. MLA election ahut ta la Congress MLA candidate aphan. Laso Congress MLA candidate ke neli methang masi lo. Halaso ahut kedo. Alangli ke 20,000 ta kom chet. Neli ke Congress second position lo. Neli 36,000 so si chet ke. Tade kosonsi alang second position, second position. Up down, up down kedo. Anta alanglitum ke koi ta hai pinlang. Udah melo pulo tangte. MAC inut ta ave alanglitum ta. MLA ta inut ta ave. MP alam nang ave. Inut ta ave. Post isi ave. Seat isi ave. Lahelo lahai ke kepahenji alam, kepahenji alam. Chepongraiji alam mo. Alliance nang dun ni dun de ta final la. Alanglitum ke nidun nanglepinlang mo. Opposition alliance along nidun nanglepinlang. Dodun nanglepinlang, dodun lepinlang. Te proposal anu kaprek auto agency. Ipi dun chok. Lasi neli kematha dam ateng ke alanglitum party amonit atum aphan kachekhang ni pu abidi chok ma. Kali pulo tangte, chingki chethan along pameka kepin pen, final ne pin pen, alam ke kepaklang tong more ma. Abang ke. Akimi alam kali barok. Ahok alam kali.